Iko sabadiya. Bahai wngkha yang. Good morning jotono no. Tei lamsogo tini kwtal vlog o. Tabuk khai kisa bagano thangwi tongo. Ma khai muya phaina thangjak, hwnkhe ang bo nainani hinwi tak thangwi tongo ta. Ang khai thaichuk thuma bwsao, bo khai ang thuma bwsai swkang thangkha hwnkhe ba ta kisa phare phaikhe kisa nainai bai gana. Hai bor thalai se noro. Iko sakbari phaikha. Hello guys, tabuk Muya ma muliya da. Ang phai tong ta no nainai hino. Tabuk khai bagan than nangliya, dogano kisa thang tongo, thabadiya pai thani. Thabadiya pai twi haikha. 500 gram, 40 taka. Tini khe iko muya kwbangma ma mukha, wathwi, wandal, sapulwi, pura bag thaisa wng twtwi iko. Omo tabuk khukya kho, phungni mairok chai paiya kho se khuknai iko. Muya kutung kutung khai thoiya di ba, aboni bagwi no thabadiya bai bwrwi chana hinwi thabadiya painai khe ta. Tabuk khai mai kisa chana nai tongo iko, mai khurna hakha. Tini phungni hwnkha khe kunu mui songliya, alu mosdeng simi. Hwnkhe tei miya horni tok bahan kisa naharkha. Hwnkhe mai chai paigrana kho tabuk. Tabuk khai muya khuk tongo iko. Tini khe ma se muya khuk sio. Ang khukliya. Ang khe muya khukma simi no nai tong ta. Tabuk khuk drop iko. Tini muya mankha na? Tabuk hwnkha hwnkhe mairum chomani gura khlaina nai tongo. Tamni hwnkha hwnkhe tini ang atka sado awan sokrang tangjak chana muchung rio hwnkhe ba mairum chomwi rikha ta. Sokrang kisa khlai chana hinwi, hwnkhe tabuk omono no ang mairum rok kaham khe suwi chomwi tonwi rijak, hwnkhe tabuk khai twi rok khibiwi akoi gura khlaina nai tongo, hwnkhe tei narikra bo kurogwi paikha, hwnkhe yango awan bo gura khlai paikha, je mairum thaising bo chomwi tonmani tei iko grinder bai khalaimani bwla aswk kwchap wngya. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang karai kutung khlai akoi yoknani nai tongo, hwnkhe awan sokrang tangna hwnkhe to swkang yokna nangya diba na, hwnkhe aboni bagwino tabuk ordek ordek khlaiwi yokna nai tongo ta, hwnkhe abono ang karai kutungo kaham khe yogwi akoi kisa kisa chaksi chaksi wngmani pore hwnkha hwnkhe karinai tei iko tabuk hwnkha kisa kisa tolao chaksi chaksi wngwi tongkha, hwnkhe ang twi rok sapulwi se som rwui yago twi rok sapulwi tabuk dulna nai tongo. Iko omo hai khe dulnai, hwnkhe narikrano hwnkha hwnkhe iko omo hai khe rinai kwcharo bisingo ri rinai tei omo hai khe khaiya koi dulnai, hwnkhe ang ta yasa khlai maya wng tongkha ba hwnkhe khlai paigrana kho iko. Dulwi paibai khe iko jotono narikrano bisingo daui akoi iko aswkno kwbang khaiya. Tini se puila khlai tong bwla ang, aboni bagwino chara chana chaya hinwi ang kisisa khlai sio. Hwnkhe tak omono ang rice cooker ni o bati kwrwi dai koro rwui risinai, rice cooker bai se khainai. Sokrang twk kwrwi sini oro bai thangkha. Tak omo oro rwui risinai ta. Twi muthungwi tonijak, oro risinai. Tabuk khai mui munani nai tongkha. Tei risum kisa ri rinai iko. Hwnkhe tei muya rogo hwnkhe risum khukya jat. Togwi rikha hwnkhe thokjak, khukha hwnkhe aram nang se wngjak. Aboni nang khukya mangno rw. Tabuk khe kariwi risinai iko. Bwtwi kisa narwk rinai. Tei omo khai chakhwi rok phano chana hinwi tang tangwi rikha rwknani bagwi. Tei mungsa alu baja, alu baja. Aro kisa toktwi rinai, kisa alu rinai yagulo. Mun tongkha, teisa tongkha kariwi risinai iko. Motom motom bahai wng tongkha, naikra bo rijak hwnkhe ba iko. Yang muya bo rwui rikha, sin muya rwmani dek naidi, ekdom kosom. Mo hupan se kakliya, mo dek aswk khe balukha, ani slai pan se okra. Tabuk khai kisa chawi naigrana kho, jono kaisa chai naigana bahai wngkha. Oro tonwi rinai mo ulo teisa thanai thang hwnkhe kutung khlai rinani bagwi. Saini legena tabuk khe. Tini sanjao aswk khe thukha, thaiching 7:30 o se bwsao. Tak se bwsa mwkhang suna hinwi nai tongo. Aswk khe thukha, aswk khe thukha, diboro mai chapaiya koi. Tak horo khe mwktwi thanglak. Tabuk kisa mwkhang suna hinwi tanki o phaitok. Tabuk khai horni mai chanai tongwi ko. Tak horni mui hwnkhe a tei tomato chutney, diborni muiya. Ang a hwnkhe bokhorok hwnkhe thokjago, hwnkhe aboni bagwi no bokhorok nahakha. Tabuk mai chagrana kho.